Maintenant la fonction ouvrir. Ouvrir. Non logique. Mode. هنا عندي la fonction ouvrir نمدلها le nom logique نتاع le fichier exemple F et le mode d'ouverture. Permet, cette fonction permet d'ouvrir un fichier. En mode lecture, c'est-à-dire on peut lire les données de fichiers sans les modifier. هنا إذا فتحت le fichier نتاعي en mode lecture معناها نقدر نقرا seulement من le fichier، ما نقدرش نموديفي فيه، ما نقدرش نبدل فيه. عندنا en mode هنا نقدر ندير ثاني R معناها read. Écriture, en mode écriture, on peut modifier dans ou bien modifier les données de fichier. هنا نلقى W فيها W W معناها écraser le contenu de fichier. هنا إذا درت le mode W write معناها le contenu de fichier غادي يتفاصل ويتحط فيه données جديدة اللي كتبتها. Le mode A معناها ajouter، مادام عم نقول modifier معناها عم نكتب ajouter des données à la fin de fichier. هنا إذا كنت نحوس نكتب la fonction d'ajout عاد نخدم ب le mode A باه نزيد les données نتاعي في la fin تاع ال fichier، على عكس W لي تفاصيلي le contenu القديم وتحط le contenu جديد. هذا A عاد تزيد لي في la fin تاع ال fichier. نروحو دركا la fonction fermer. Fermer. À la fin de ou bien après l'utilisation de fichiers, on doit le fermer. هنا بعد ما نخدم le fichier نتاعي لازم نعيط la fonction fermer في la fin تاع la procédure ولا la fonction. مثال ندير fermer F. On va voir toutes ces fonctions dans la série d'exercices. Alors, la série. نبدأ exercice 1. On souhaite dans cet exercice créer et gérer un fichier représentant une bibliothèque. Le fichier نتاعي représente une bibliothèque. Chaque enregistrement du fichier concerne un livre. مادام راني نخدم على un fichier bibliothèque, أكيد les éléments غادي يكونوا des livres. Les éléments تاع fichier هذا هما des livres. Chaque livre est caractérisé par les informations suivantes. عندي le code livre. Le code هو unique pour chaque livre. هنا من بعد نشوفو باللي le code هذا نحتاجو باه ندير بيه la recherche. Le titre تاع le livre, le nom تاع l'auteur, l'année d'édition, le nombre de pages et la spécialité. La question 1. Proposer les déclarations des structures nécessaires à la gestion de la bibliothèque. Les structures nécessaires اللي نحتاجوهم هما la déclaration d'un enregistrement livre, ensuite la déclaration d'un fichier bibliothèque. Algorithme gestion bibliothèque. Type enregistrement égal livre. نجي هنا نحط les enregistrements, عندنا code livre, نحط le type, c'est un tableau, de 1. À 10 de caractères. Titre. R كيف كيف un tableau de caractères. Auteur L نجي هنا نحط les champs اللي عندي كامل. Année, l'année d'édition هي un entier. NB page كيف كيف un entier. Et à la fin عندي la spécialité. Il y a un tableau de caractères. بعد نجي هنا ندير var bib file of قلنا نحطو le nom تاع l'enregistrement livre. هذا بالنسبة la déclaration. نروحو نخدمو دركا la question 2. Écrire la procédure d'initialisation du fichier. هذه la procédure فيها la création تاع le fichier, la vérification de l'existence, l'ouverture, etc. عندي procédure هنا نديرها procédure لانه ما ترجعليش une valeur، غندير initialisation معناها عاد نحط ولا عاد نكري le fichier نتاعي ونفتحو هكا، يعني ما نحتاجش نرجع valeur. Procédure initialisation نبدلها comme paramètre f file of livre. Var non f un tableau de caractères بحيث هذا nom f c'est le nom physique de fichier. غندير la création تاع fichier. Début je demande à l'utilisateur d'entrer Un nom, donner le nom de fichier. Lire nom E. بعد ندير l'association entre le nom physique et le nom logique. Le nom logique اللي هو F et le nom physique اللي هو nom F. Associe A F nom F. غادي ندير ouvrir F en mode R, يعني en mode read lecture. هنا كما نقدر نكتبها ouvrir F lecture. Les deux syntaxes صحاح. من بعد عندي vérification de l'existence. لازم نفيريفي إذا كان le fichier هذا موجود في ال disque dur ولا لا. Vérification. Si F égale à nul, alors nul معناها ما لقيتش le fichier, le fichier n'existe pas. غندير affichage écrire existe pas. Sinon, écrire le fichier existe. Fonction. À la fin, on va fermer le fichier, fermer F. Fin de procédure. هنا قلنا عندنا procédure initialisation, paramètre نتاعها F, file of livre. عندي nom F une chaîne de caractères تمثل لي le nom physique نتاع le fichier. عاد نقرا le nom تاع le fichier, ندير associer F nom F, ouvrir le fichier en mode lecture. كما نقدرو نديروه en mode W écriture مادام عاد ندير la création تاع fichier pour la première fois. إذا كان f égale à nul, قلنا f égale à nul معناها le fichier n'existe pas. Nul. C'est-à-dire pas de fichier. Sinon, on affiche un message, le fichier existe. Fin C est fermé le fichier 1. هنا عندكم un petit exercice. On veut gérer instant chaque élément de ce stock représente un article est caractérisé par une référence un nom d'article quantité en stock de chaque article prix unitaire de chaque article prix total de chaque article en stock. Proposer. Question 1. Proposer les structures de données nécessaires. Deuxième question, écrire la procédure initialisation. هنا عندنا un stock, l'élément اللي فيه هو un article. Chaque article caractérisé par la référence, le nom تاع l'article, la quantité, le prix unitaire et le prix total. Proposer les structures de données nécessaires et écrire la procédure initialisation كما شفنا. Et bon courage.